Estaban dos niñas caminando en el bosque, hasta que llegaron a un río. No sabían cómo cruzar el río y entonces tomaron un tronco y lo pusieron entre las dos sobre el río. Avanzaron encima del tronco con mucho cuidado hasta poder cruzar el río. Siguieron caminando hasta llegar a unos matorrales y pasaron por encima de ellos para no pisarlos. Y siguieron avanzando hasta llegar a una cueva. Se metieron debajo de la cueva y la cruzaron. Y se fueron corriendo hasta llegar a un pequeño charco con piedras. Cruzaron el charco brincando entre las piedras. Y corrieron hasta llegar a su destino.